pole. Mimi nimekuwa waziri, nimekuwa ambassador, nimekuwa senator, nimekuwa hii vitu yote. Lakini agenda number 1 ni kwamba mahali unatoka lazima uache kitu nyuma baadaye. Kama huyu deputy governor Gesami alikuwa mwanafunzi yake kwangu katika medical school na mama hapa. Kwa hivyo nilipomwacha huko nilijua nimeweka matunda ya kutosha. Bono ndoje kuna utanta na mure yonta getemba beke boronge mwanchire mbaboke boronge mwanchire mbaboke boronge yonko babeka boronge kwetira sekitabu Kenya sai. Haya, Saburi 75 fungu la 6 hadi la 7 linasema, no one from the east or the west or from the desert can exalt themselves. It is God who judges. He brings one down and he exalts another up. Ondetari gwetogia bono nendo mwana oyo rure kurumocha ondetari kurukene nkeri kurumocha ose kurusugusa sugusu Nyasaye oranche areto yo moise na andati ni orori oyo nde wochigoro njenaro de ekemanyererio na bono konde retirement age tintageti na muchiko wende kabire neye ekere kirenge kyabarigire kirenge yakare ntoki kyabarigire abantu abari yicho ya Kenya nona arengo bugambi bwa Moi bugambi bwa Kenya tuli mutangani bwa Moi no bwa Kebaki ikato wangu kwana yo tware korora kanigi sakwegeke lakini tukasokwa mirimo tukasokwa tukatira tukaba abantu abaronge paka nonya Kenya to yogamba juice akasosoko boronge paka baboge tubonsa ngo baba Solicitor General lakini bono na achiri kuligi bino tukasokwa tindarora inu mwana korora twabate mapema na kundi komoko ya ndaria Jerusha motebi ngamura atosoko boronge igo nchebuna na atengereire enkwana y'abantu abange noina babare opposition bakomongino matha karuo rugaiga igo batengerete koranga na kimogoto no mwana ino korugusi mwanchire momoto ne boronge nchenkara na abegete sei onye tro abeke sei bono kwanyorirwe na aba bande bare isiko baebereri basoeri yicherimo mobo orgerera korengi baigure baigweti baigure no mungino buna rarire gaiga na barabwo bartebiringa igwari egent na batikero mwana na batikeranga umwana naro korukuferi matiangi kasi na baigo okorukungo umwana ojo is capable to pass through difficult steps or achieve again to kodi muta konyora emiaka ya nesi ya creating ngainereria naona na abatebiri mutachete kubwatia shauri yenu lakini moko bwati oboke borarari boraroro awa minturene kana ko baibere ngora inogo sakora kurwarireta bwango motokonye tutambo kyo mwana ominto Fred Makiani abe president ya Kenya egesa kwekeke ke munyasao bancheire mugambe motigo mugambe gaende isiko. Makofi kwake mzee mwagire chinkobi ubutaria bosemi ba mindo ken bia mono mugake kera kwanire